Къамел деш ю Маршо радио. Банча беттан 15-чохь цхьаьнакхеттера Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан меттигерчу хаамийн гӀирсийн куьйгалхошца. Цо тӀедиллинера Нохчийчоьнан, Оьрсийчоьнан идеологин тӀелатарш дечаьрца къийсам марсабаккха беза аьлла. Ӏалашонаш кхочушъян жоьпалле тӀедожийра Нохчийн пачхьалкхан Грозный телекомпанин директорна Дудаев Ахьмадна, парламентан спикерна Даудов Мухьаммадна. Кхо бутт хан елира царна тӀедиллинарг кхочушдан. Хаамийн гӀирсехь Оьрсийчоьнан низаман 58-гӀачу артиклаца бӀостане ду дина тӀедахкарш. Низамо магуьйтуш дац нуьцкъаш информаци яржо журналист декхаре ван а, хаам Ӏорабаккха цунна дехка а. Луьстур вай Кадыров Рамзанан Ӏалашо муха кхочушйо а, муьлхачу кепашца къийсам латтийра меттигерчу Ӏедалша нохчийн къоман мостагӀашца. Оццу сохьта буьйлабелира Кадыровн лаам кхочушбан. Сайташ тӀехь, телеканалашкахь тӀетаьӀӀина дийца даьккхира хьалхарчу дийнашкахь дуьйна тешнабехкечу малхбузено къайлаха барт бина бохуш. Нохчийн Ӏедалхошна муьтӀахь йолчу меттигерчу телехьожаллин эфирийн доккхах долу дакъа тохара а лаьттара оцу пропагандех. ТӀаьхьарчу заманчохь телехьовсархошна, радиоладогӀархошна дуккха а хиъна, рогӀехь Оьрсийчохь ситуаци дестабилизаци ярхьама даккхий ахчанаш ца хьоьхуш хиларца цхьана организацеш цхьаболчу наха а. Оцу долчух тешаш боху нохчийн хьовсархошка, иза бакъ хиларх шайгара цхьа а тоьшалла ца доьхуш. ХӀунда аьлча оцу спонсорийн цӀераш йовзуьйтуш яц, я далош цхьа а кепара тоьшаллаш а дац. Цара бахарехь, бакъ ду-кх иза. Боккха тидам тӀебахийтина интернет-аудиторина. Меттигерчу телехьожаллин цхьаболу белхалой катоьхна блогерш бевлира. Шайн коьрта болх бина а ца Ӏаш, социал машанашкахь зорбане йохура цара оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона дуьхьал видеоматериалаш. Бакъду, дизлайкийн терахь, негативе комментареш оцу талламийн авторхошкахь яцара. Дукха хан йоццуш социал машанашкахь акци йолийра Абдурахманов Тумсона тӀехӀуьттучара. Кеп-кепарчу пачхьалкхашкара бахархоша дог оьцуш хьоьхуьйту видеоматериалаш, суьрташ блогеро шен Telegram-каналехь зорбане дохура. Эццахь тохабеллачу Нохчийчуьрчу Ӏедалхоша блогеран идея шайна а ерзийна, цунна герз мостагӀчуьнца къийсам болийра. Нохчийн Инстаграман, Ютубан сегменташ дӀаюьйзира бевзаш боцчу наха шаьш Абдурахмановс юьхьарлаьцначуьнца нохчийн къоман цӀарах реза доций хоуьйтуш видеокхайкхамаш. Дукха хьолехь блогер сийсазвеш хуьлура видеош. Иштта эвсара дерза тарлора дерриг а. Оцу видеокхайкхамийн цхьаболу авторш ницкъаллин структурашкахь болх беш хилар я полицица боьзна хилар нагахь гучу ца даьллехь. Тидамца тайисира тӀекхуьу тӀаьхье а. Масала, машанехь Ӏорадаьхира политикан къасторша юкъа шайн бераш ийзорна реза боцу дешархойн наноша дина йозанаш. Йолчу информацица лакхарчу классашкахь доьшуш болу бераш йоьдучу урокаш карахӀиттош дӀадигира пӀераскан рузбане дуьга а бохуш. Маьждигна хьалха дӀа а хӀиттина, мила ву Тумсо аьллачу хаттарна жоп луш, Тумиша ю бахийтира цаьрга. Оцу дийнахь и видео интернетехь яьржира. Нохчийчуьрчу дешаран министраллера оцу хиламан комментари яккха аьтто ца хилира Кавказ.Реалина. ХӀинца дика къаьсташ ду реза боцу бахархой Кадыров Рамзана дӀахьедар динчул тӀаьхьа жигарабевлла хилар. ХӀунда аьлча цо тоьхна хан герга яхале хаамийн гӀирсаша тӀедиллина ма ду шаьш тоьлучу системехь ситуаци хийцар.